Bang Fadli, kalau kita ngedenger lagu Istanbul begini, rasanya. Ujung kain kepala kain, ujung kain kepala pala kain, tidaklah boleh papi koran dibeda-beda. Ai, ujung kain kepala kain, ya kalau tidak boleh Bang Fadli direnda-renda. Ya dulu lain Bang Fadli, kenapa sekarang lain? Dulu lain, sekarang lain. Tidaklah boleh papi koran dibeda-beda. Ai, makan pinang mana bilangnya, ya kalau pinang ada kenapa dibagi dua? Ya tidur sendiri Mami Penny, saya kapan senangnya? Tidur sendiri kapan senangnya? Bang Fadli bilang saya di waktu tidur. Ai, uri bang merahnya dadu, ya kalau jatuh di lumpur kenapa merahnya kurang? Ya maksud hati Bang Fadli bilang kenapa pengen ngemadu? Maksud hati pengen ngemadu Bang Fadli, kenapa yang tua cuk Udah bisa jadi kurang. Saudara penonton, pendengar sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama kami dari satu rombongan seni lenong Betawi Pusaka Kembang Jaya Baron Group, yang mana tentunya masih tetap eksis dipimpin langsung bersama Bang Abib Abdillah Garis Doyong Bang Baron, diwakili bersama Bapak RT Maih Tenda, dikoordinatori bersama Bapak RT Nasan Gaper yang punya kawasan Dadap, dibantu bersama Bos Jack Bandar Soto yang punya kawasan Cipete Gang Magam, dibantu tentunya bersama Bapak Haji Ma'ruf Koper yang punya kawasan Petukangan Jakarta Selatan, dan tentunya dibantu bersama Bapak Makmun Peoy yang punya kawasan Kampung Dadap. Lenong Betawi Pusaka Kembang Jaya tentunya masih tetap beralamat di Jalan Raya Kampung Baru RT 006 RW 10, Kelurahan Kembangan Utara, Kecamatan Kembangan, Kota Administrasi Jakarta Barat. Kami ucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada keluarga besar Sohibul Hajat yang mana telah sudi kiranya mengundang kami satu rombongan guna untuk menghibur keluarga besar Bapak tuan rumah beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami segenap karyawan karyawati seni lenong Betawi Pusaka Kembang Jaya Baron Group tentunya telah bersepakat kepada sutradara muda kami akan membuka satu jalannya cerita atau lelakon ini malam yang berjudul Gadis Desa Mencari Jati Diri atau Terjadinya Air Mata Cileungsi. Pepatah mengatakan lain lubuk, lain padi, lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, tentunya lain sutradara. Dan apabila di dalam cerita yang kami tampilkan terdapat tempat nama atau kejadian yang sama, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Baiklah para hadirin, pecinta Kembang Jaya yang berbahagia. Bagaimanakah sepak terjangnya cerita ini? Mari kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon ini malam atas permintaan pengantin mempelai pria meminta cerita yang berjudul Gadis Desa Mencari Jati Diri atau Terjadinya Air Mata Cileungsi. Selamat menyaksikan. Kembang, Kembang, Kembang Jaya. Ada saja bagus tambul tempo caca di waktu suatu peristiwa bulan yang terang baru timbul. Di situ, di sini juga ada nona-nona yang berkumpul sambil memetik gitar menyanyi lagu setambul. Siapa itu yang duduk di depan pintu? Enyah, babe, aku rindu dengan si dia suaranya merdu. Di sini juga ada juga gagatan sambil memetik gitar menyanyi lagu du du du. Bang Rindon sebutannya, kampung Rawa tumpah darahnya. Mengingat Bang Rindon belasan tahun menjadi seorang jiwa penyambut. Baik, ini hari ketor bumi lempar ke pelan, dia saya punya penggerakan. Turun gunung, sayang disayang, sampai di gunung berguling jatuh. Naik gunung si turun gunung, sayang disayang, sampai di gunung berguling jatuh. Duduk bingung, berdiri bingung, duduk bingung, berdiri bingung, mikirin pacar yang lari botol. Kayu jati dibikin dupa, kayu jati dibikin dupa, kalau sampai mati gak bisa lupa. Baik, rasanya cukup. Belum saya samper ke rumah kawan. Si Bundar jago kedot ngederot dot. Si Bundar jago. Si Bundar jago. Jago ngederot dot. Ngederot dot. Emang belum kenal sama si Bundar belum apa? Kenal lu sama gua. Jagoan gua. Jago si Bundar. Jago si Bundar. Tidur di kampak. Kampaknya gepeng. Tidur di golok. Goloknya patah. Tidur di pacul. Kagak sanggup. Kali sanggup tidur di pacul. Emang gua pun singkong lu main pacul aja. Si Bundar. Kuda lari mah gampang diburu. Milik orang siapa yang tahu? Iya elah. Manjadah wajadah. Ada apa? Gua jagoan. Ilok gua ngibing. Sial doangan. Bang. Ada apa? Itu cangklong. Ini cangklong gua dari Sinanda. Waduh. Dari pengantin. Iya, ini cangklong gua. Dari tulang itu. Ini mah sebenarnya bukannya gading, bukan. Bukan gading. Ini mah dari tulang nyamuk gua. Oh, tulang nyamuk. Iya. Gede amat, Bang. Wah, gua. Ada ceritanya itu. Ini mah mula-mulanya nyamuk sedang kegencet pintu di belakang. Waduh. Iya. Itu nyamuk. Nyamuk. Waduh, bengkak ya. Gua tolongin ya, gua juara. Iya, yang namanya juara mah tolongin. Lah, gua mah bisa ngomong sama hewan. Apa kata dia? Kata dia, Bang, saya sedang kegencet pintu, Bang. Kata nyamuk. Kata nyamuk. Lah terus lu nyautin? Oh, lu jadi lagi kegencet pintu. Kata nyamuk. Kata gua. Oh. Iya. Terus kata lu apa? Lu mau kalau gua rawatin? Kata lu tuh. Kata gua. Terus Mau saya mau jadi pengikut abang. kata lu. Kata nyamuk. Waduh. Ngomong belibet amat lu. Terus kata nyamuk apa? Kata nyamuk. Mau saya jadi pengikut abang. Kata nyamuk. Gua ilah udah nangisnya yang kagak gua tahan. Nangisnya gimana, Bang? Nangisnya. Mm-mm. Waduh. Sial doang. Nyamuk itu nangisnya begitu. Nyamuk itu dok. Kayak anak buah mama GoPro dulu. Lah, gua mah bisa. Ya, makanya ngaji. Oh. Jangan manjak mulu. Kata mama Gubron apa? Mama Gubron. Ina makoli makoli rohmatan pidin. Sial. Ngapa jadi ke Gubron-Gubron gua? Sial. Si Bundar. Kedot. Nih dia manusianya nggak ada tandingannya. Kata nyamuk. Kata gua tolol. Belibet di nyamuk aja. Iya. Kata gua udah kelar kali. Ini kampung apa Bang Dodo? Hah? Kampung apa? Kampung Babakan Asem. Babakan Asem. Iya. Gua ada, no, banyak kawan kita. Bener. Orang-orang PKLB, Apa orang apa? PLKB. PLK berong. Habis Anti hamil. PKLB. PKLB. Pencinta. Tuh, Pecinta Kesenian. kesenian Lenong. Lenong Betawi. Betawi. Iya. Kata tukang gambang malah ya. Apa kata dia? Pukul beduk. Yo. Kata gua jangan manjak mulu, manjak mulu. Ada Canggana di samping, Bang. Ada Canggana. Dari Rawabuaya sampai Waduh, selamat sampai Canggana. Mm-mm. Bang Maruf sampai Haji Maruf ada, Bang Arab pinggir rawa yang punya peci marun Bang ada. Arab ada. Nah. Iya. Jangan lupa tuh ketua PKLB cek Atong ada di depan. Waduh, bener. Yang ngebul-ngebul itu. Ji Samsu. Iya. Samsu orang. Kalau rokok enak, gua kagak bagi panjang. Rokok ilegal gua sebar lu. Dari siapa itu? Dari pengantin itu si Nana. Bang, Iya. numpang lewat dulu bang. Iya coba dah. Kalau saya sambil mantun boleh bang. Boleh. Bang dari sawah saya ke gunung. Mm-mm. Dari kampung saya naik ojek. Maksud lu? Tadi di depan bang saya lagi bingung. Kenapa? Tolong dong pengejek bawain air aqua ke atas panggung. Wah, pengejek yang ada di dalam bawain dah 8 dus. Lu banyak amat dong. Lebihnya dijual. Baik ini hari ah sebelum gua tunggu pada kawan gua mau kirim pendapat lagu-lagunya. Bajang-bajang Betawi Sutra, bajang-bajang Betawi Sutra, kalau bakar tulang nona baunya sang. Bajang-bajang Betawi Sutra, bajang-bajang Betawi Sutra, bakar tulang aji seno baunya sang. Dilihat gampang bos aku dipegang susah, dilihat gampang dipegang susah, leksana bulan di atas langit. Jali-jali Bang Kadun ini lagunya, jali-jali ini lagunya. Gua mah nggak manjak-manjak jadi capek. Sial. Ada apa? Kuya. Siapa ayo? Gocap lagi mengingat kali lo. Pego lah. Suruh ngegendang kongko mulur menjadah lu. Gak kelihatan dia gelap orang. Cukup, nggak kurang baik tunggu siapa yang sampai. Ini rumah kawan gua nih si Bunder. Walah, ini rumah jelek banget dari dulu gak berubah-ubah. Bang! Saya bang, kawan abang. Warung bingung gedong sawangan, warung bingung gedong sawangan, belibis mandi sepanjang kali. Warung bingung gedong sawangan, warung bingung gedong sawangan, belibis mandi sepanjang kali. Hati bingung bagai layangan, hati bingung bagai layangan. Teluk Betung di Tanjung Karang, Teluk Betung di Tanjung Karang, sudah beruntung di kampung orang. Anak ikan beranak ikan, anak ikan beranak ikan, ikan di laut panjang durinya. Anak ikan beranak ikan, anak ikan beranak ikan, ikan di laut. Saya bang. Wadah, wadah jangan. Bersisik di rumah tangga gua lu. Bang. Siapa? Saya bang. Kawan abang sampai. Si Rindon. Si Rindon bang. Diam. Gua doang yang tawa. Ya bang. Kemana aja lu? Ada bang, saya bang. Gua rep-rep lu. Wadah. Dikata sama orang tidur dia rep-rep. Saya bang, kawan abang. Ngap juga gua lama nggak ngadu. Iya. Udah lama. Iya lama gua. Ngap. Ya geber. Bang. Iya. Saya datang ke rumah tangga abang, bukannya lagi bawa rokok atau makanan pukulan yang saya makan. Oh jadi begitu? Iya bang. Bagus. Iya bang. Yang namanya kita seorang buas. Buas bang. Tuh. Nah, Bang Adar itu mau Bang lewat. Adar. Saudara Bang Adar. Orang mau lewat. Senior kita itu. Selamat jalan Bang Adar bersama Selamat jalan. istri. Dia mau kemana Bang Adar? Selamat jalan. Masih ada. Jalan ke sono. Jalan dia mau pulang itu kali. Coba katakan sama gua. Jadi begini bang. Lamanya saya di dalam hutan bang. Iya. Butuh makan. Butuh makan. Butuh minum, butuh rokok bang. Betul. Persediaan sudah mulai habis bang. Wah. Ya. Kuda lari mah gampang diburu. Milik orang nggak ada yang tahu. Iya. Wah, tuh. Bos Nanda, tolong dari Bos Nanda. Makasih ya Bos Nanda ya. Iya. Iya. Jadi begitu bang. Oh jadi adanya lu bukan bawa kopi, Iya, bukan bawa rokok, Buyang, makanan yang enak, makanan yang enak, melainkan pukulan. Pukulan, Bang. Bagus. Iya, Bang, karena kita seorang juara. Baju hitam, celana hitam, soren golok, Bang. Iya. Ya, takut ada tamu yang datang langsung, jadi abang kita udah siap. Bener. Wah. Jadi kita siap-siap. Iya, Bang. Rindon, Iya, Bang. gua nggak bisa ngasih keputusan. Iya. Yang namanya kita masih punya wakil, si Bongkar. Oh, si Bongkar, Bang Iya. Bongkar. Pimpinan si Boneng. Oh, si Boneng. Iya. Biar dia yang ngasih keputusan nanti di sono. Oh, gitu, Bang. Sekarang lu jangan lama di rumah tangga gua, kita berangkat. Kapan ke hari, si Bang? Bongkar. Sekarang, sekarang. Ayo. Serem amat, Bang. Kenapa ngelatin gua? Ramjiada. Dia anak ayam nyemplung ke jurang. Mati. Mati. Emang kenapa? Anak ayam nyemplung ke jurang. Ya mati. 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 Udah tahu gua darah atas. Emang udah diganti? Memang kalau pertanyaan gua bener, lu jawab salah. Iya. Gua bacok. Waduh. Jagoan gua, Dok. Iya. Nggak bisa. Gua mah nggak bisa, nggak mempan dibacok. Oh tenang, Dok, udah pasti bisa mempan gua nggak bacok ke lu. Nih, soalnya pakai batu cincin. Oh, Nih. ada jimatnya. Disilet aja nggak mempan nih batu cincin. Batu cincin disilet nggak mempan. Nggak mempan. Tak dulu, gua pikir dulu, Dok. Ini yang hebat lu apa batu lu, Dok? Batu cincin. Batu cincin. Sakti nih, disilet, Sakti. Disilet nggak mempan. Nah, tuh. Waduh, yaki. Nyampe. Waduh. Siap. Waduh. Bang Kusmin tuh. Nori. Atongin dulu, terima kasih Bang Kasmin. Iyalah, pakai nanya tanggal 17 kemana? Rawan Lenong. Pokoknya tanggal 17 kalau panjang kurang-kurang goceng belok. Bodoh amat pimpinan pada nonton gak? Iyalah. Di sini dia. Kata lo. Kata gua. Bongkar jago kedot. Di mana nggak kelihatan udah pasti bongkar punya perbuatan. Bingung. Malam ini bongkar menjadi seorang jagoan, Dok. Benar. Kalau memang jagoan banyak duit di mana udah sor. Benar. Tapi kalau nggak punya duit ngampleh. Ya elah. Sama. Sabtu malam Minggu, Dok, kalau gua banyak duit gua nggak mencari. Benar. Gua main dongdot. Ya kapan lagi? Emang dongdot dari apa? Dongdot. Adonan kelapa dibebek-bebek, Dok. Oh begitu ya? Sampai lender. Ya ada jam 5 lender. Basi. Ah, baik nihan. Sebelum tunggu pandai kawan. Ah, bongkar mau periksa pendapat bagaimana jadinya. Oh. Padi luyut si padi maya. Sayang disayang. Padi lecerai tangkeladanya. Padi luyut si padi maya. Sayang disayang. Padi lecerai tangkeladanya. Kalau sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. muda apa rasanya? Jali jali jago bos Sueb ini lagunya. Jali jali jago ini lagunya. Matanya jeli bos Rahman dia orangnya. Capek dok. Bini mah taunya keriting-keriting. Biasa. Remjada. Iya. Cukup bongkar malam ini nggak ada yang kurang. Ah, tunggu anak-anakan bagaimana kabarnya. Rindon? Sampai rumah tangganya si Bongkar. Oh, ini rumah Bang Bongkar. Iya, yang atap. Itu atap. Atap? Oh iya ya. Pimpinan kita ini rumahnya. Ini hari jangan lama. Oh, nggak pakai lama. Lu panggil nontot orangnya jepret, Wah. pukul. Abang tunggu sono, Bang. Biar kita yang lain, Bang. Bang Bongkar. Pukul 7, pukul 8, sayang disayang, pukul 9 kereta jalan. Pukul 7, pukul 8, sayang disayang, pukul 9 kereta jalan. Saya tunggu memang si dari kapan, saya tunggu si dari kapan, air mata Bang Arif jatuh di jalan. Jali-jali Bang Arif ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli Bang Arif dia orangnya. Niup suling bunyinya bangsing, sayang disayang, bangsing ditiup berkata-kata. Niup suling bunyinya bangsing, sayang disayang, bangsing ditiup berkata-kata. Tidur miring Bang Arif rasa di samping. Kalau makan gua dulu loh. Iya lo. Bang lawan yang begitu aja. Waduh, bener. Iya. Gua nggak kelawan. Lu ngemaluin om Haji Maruf ditonton. Orangnya kecil. Orangnya kecil. Iya, kecil. Iya. Wah elah pukulnya sekelebot, sekelebot, sekelebot. Wah elah Pukulnya tuh pukulnya sama kuntilanak. Wah ilah. Ngap gua. Eleh lu. Malah gua. Nih gua. Coba gua lihat giliran bener. Pinggir lu. Kalau lu menang lu gua akan jadi pimpinan. Gua jadi wakil. Jadi pimpinan. Iya, kalau dia kalah, Berarti Boneng ngalahin kalah. si Boneng. Iya. Udah jadi. Ya. Takut sama gua. Wah. Iya ilah. Gedong sawangan, sayang disayang, belibis mati sepanjang kali. Waru bingung Bang Arif gedong sawangan. Bongkar tuh, buat tuh, buat. Dari Om Surya sama Om Maman. Katanya tanggal 22 jangan kemana-mana. Emang lu kemana? Lah tahu. Ajak gua kenapa? Oh lu mau? Iya. Sial doangan. Capek ya. Siap Bapak Haji Maruf yang punya kawasan Rawa Buaya. Kenapa lu? Tadi pagi dapat palang pintu, gua nggak diajak. Romanya marah ono Om Nanda. Yaelah. Berempat doang mintanya si Nanda, kata dia sial. Jangan-jangan lu. Kenapa lu? Jangan-jangan lu yang kerera lo. Mentang-mentang gua udah disapa, gua nggak diajak-ajak. Orang mau bongkar palang pintu main. Ini mah diem-diem aja. Ngomong apa? Pengumuman. Ada babi kecemplung. Sembarangan orang dikata babi. Babi kecemplung. Bukan babi dia mah. Habis 07. 07 sama aja belah. Apaan lo? Waduh, digeradain. Bang, ojek bang 3. 1 mah kagak muat. Naik. Malu sama Haji Ali no. Lampu ini matinya di mana? Lampu ini matinya di mana? Panjang badannya bodek kayak babi tuh anak. Iya. Di mana-mana mau panjang pada kurus kering, kebanyakan begadang. Udah mau subur nih anak ini. Nih. Mana yang bilang sakit? Gue pantreng sekalian. Biar besok masuk usada usani. Hei! Saya si Bunder. Oh, Bunder. Kamu tak berjumpa. Bunder. Onde mande. Bapak mau jangan lo, onde mande. Hei, saya bang. Siapa lo? Si Rindon bang. Si Rindon. Iya. Waduh, tukang kebersihan dikali nih anak. Gaji 8 juga kerja laga-lagaan. Sial. Moto dong. Bang Jago. Ada apa? Numpang lewat sebentar. Lewat dah. Buat informasi buat tamu atau penonton. Nah, lu ada apa ini? Yang membawa mobil Avanza. Dengan nomor plat seri B9527CAB. Waduh. Tolong diharapkan dimajukan. Oh, suruh geser. Iya, digeser. Emang ada apa? Karena ada banci kegencet. Ya, buset, tolol. Segala banci kegencet dibilangin gua. Bunda. Iya. Ada apa? Siapa namanya? Tamblen. Rindon. Oh, Rindon. Bunder antara Rindon. Nyaut kakang. Memang jauhnya lu sampai ke tempatnya gua. Niat tujuan lu gua tahu. Iya. Cuman gua keder. Ngapa keder? Gua bilang kelaparan, badan lu udah gede. Badan gua sehat. Sehat. Dibilang penyakitan sama sehat. Sehat gua mah alfiat. Doyan makan. Doyan makan alfiat. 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 Gua alfiat. Lu siapa Rindon? Kalau main ke tempat gelap lu jangan gonceng dia nih anak. Jangan. Masalah download kalau ngeliat dia kabur. Sial. Ayo lu bentangin. Ini begini. Ah bagaimana? Ibarat kata perahu, gue memang lagi kedam. Ah iya iya. Mau ditulak juga susah. Oh. Airnya surut. Mm-mm. Iya, lu tahu sendiri. Iya. Yang namanya keuangan sudah menipis. Anak kecil lagi bawa teh pucuk. Anak kecil bawa teh pucuk. Malam ini mah nggak boleh meleng gua. Ketinggalan. Sial. Jadi begitu. Oh, begitu. Kalau pendaringan gua lagi, iyalah, kering kerontang. Oh, lu mikirin masalah uang. Iya. Makan pengen enak, rokok pengen putih. Bet. Cuman ini yang nggak punya. Nih, gini Iya, ya. tenang. Lu. Masalah duit. Iya. Malam ini lu jangan khawatir. Bagaimana? Memang simpang perapatan kita punya perbuatan. Betul. Di mana manusia sekelebat, uangnya kita ambil. Ambil orangnya, bunuh. Bila mana bergerak kita bunuh mampus. Wah. Cuman gua nggak bisa petang-petangin. Gimana? Karena kita masih punya pimpinan. Ada pimpinan lagi? Oh ada. Iya. Pokoknya yang kayak monyet udah dia. Wah. Pimpinan, emang pimpinan lagi di arah aja pimpinan. Pengen tahu tanggal 17 pada lompat ini panjang. Iya, di sini dia pimpinan pada nonton. Iya. Ayo, jangan lama, tengok ke rumah pimpinan. Berangkat. Ayo. Ayo. Orang belum ngomong udah tawa lagi. Waduh, malam ini sebetulnya kondisi badan saya kurang sehat. Berhubung saya menghargai sama si Nanda, menghargai nama Bang Edi, menghargai nama Bang Nirin, termasuk Yaman Kadut sama Anton sama si Bontot. Ngebrok gua kayak. Atuh masih tangi ke tanggal Pak Haji Seno. Kameneno membeli tape nyebut Haji Seno dapatnya cepet. Si Nanda nih, tenang cing, hari Sabtu saya ke situ, nggak Sabtu Minggu, Senin sampai ketemu Minggu. Panjang ngerobokin DP aja. Ih, belum. Ron, ini diambil gambar Ron. Di mana si aku ngerobokin panjer? Itu yang di kebun tekong. Kentut. Di kebun tekong mana lenong nggak ada yang main di kebun tekong? Itu yang di kebun loceng. Ye, itu mau gue serahin sama RW Atang itu mah. Dep, apa bayaran lenong 15 juta ngomong sama RW Atang 8 juta. Ron, keburukan gua sama kebaikan gua banyak yang ngebilang gua buruk. Tapi gua serahkan sama yang maha kuasa, keburukan gua nanti ada pertimbangan. Takbir. Yang ngatain gua buruk, insya Allah gua sumpahin setruk setengah bulan. Siap. Pegel gegembung gua. Boneng, suep tuh bos suep. Tuh bos suep. Kemeri kecap, kiri gocap. Duh, abang Senan beli bongsang, tangan kanan dapatnya pisang. Ini 17 kemana ini 17? Udah Ron, diem-diem. Ya, kalau ngambil gambar saya sia-sia. Jeleknya naujubillah. Iya. Untung bini saya cakep mau sama saya. Ngambil gambarnya sia-sia. Iya. Adanya ini hari doang 17 sama 25 mah kabur. Kagak, gua dagang duren udah. Setan. Nih di sini bepinter-pinter otak nih tanggal 17 nih. Ini mapnya pinter kali ya nyampe sih. Ji, diungkit-ungkit mulu. Nih si Kadut mana nih sama si Bakar nih? Udah, puyeng. Ini kita DP-in 700 nih. Cuman jangan pura-pura meriang ya, takut meriang bebeneran. Atau bakal apa DP 700 sana gue bakal tumbal. Sial. Lenong sebelum apa-apanya makan tumbal. Tolong. Lu jangan ngomong-ngomong tumbal, Boneng. Bener lu ngomong, blekok. Terkatanya bener aja si Baron main dukun. Pantes begitu dia lenongnya berdiri, tikus pada mati. Makan tumbalnya di tikus rupanya. Nih, apalagi malam ini. Sebelum saya berangkat, saya diinfoin sama calon kepala desa Pangkalan. Nah. Termasuk Lurah Goim. Iya. Sama si Kiki. Iya. Termasuk sama calon kepala desa namanya Jertulis Ebe. Iya. Dipantau saya. Kayaknya mau nanggep lenong itu tanggal 17 lagi. Kagak, pada ngambek Lurah gara-gara gua motok pantun. Dah. Bosing. Diam di daerah Majalengka terkenal bukan kebayannya. Terkenal daripada kejahatannya. Nih, ikan utik jatuh di depan, baju batik lari ke depan, mau ngapain nih? Hey, Kemon. Kemon, good morning. Ayo. Ayo. Nih, abang gua nih. Makanya saya memanjat lenong, gak berhenti. Kerja paling 70 seharian, main lenong belum apa-apanya 200. Si Boneng banyak yang nyelawat ya. Ye setan. Guanya ada yang mersen nyelawat. Buat tambah-tambahan beli kain kapan, Neng? Dak, motor gue rusak, dak. Motornya rusak. Waduh. 17 di mana 17? Itu Mandorasan tuh. Mandorasan mau dia mah saya nggak mau biduan doang. Iya, tenang aja Dor. Emang lelaki kudu sayang sama perempuan. Karena kita dilahirin sama perempuan. Baik, sebelum si Kadut marahin saya mau buka mainan selagu-lagunya. Paling enak si mangga hujan. Sayang disayang, pohonnya tinggi, cabangnya jarang. Paling enak bagi seno si mangga hujan. Sayang disayang, pohonnya tinggi, buahnya jarang. Paling enak memang jadi biduan. Paling enak jadi biduan, kalau kemana pergi bosuh tidak yang larang. Jali-jali Junjang Semarang, jali-jali Junjang Semarang, kalau matanya jeli giginya jarang. Udah, biar lagi batuk, tenang. Lu mah apa, Tong? Aja dah. Tunggu di dalam. Hei, anak-anakan, mari. Gimana? Oh, Udah, iya. Perasaan kita main Neno bukan uka-uka. Remji ada uki. Kata dia mah ada Siap. uka-uka. Ini rumah pimpinan. Rumah si Boneng. Boneng. Nah, bagaimana? Keluar. Lu pukul. Bila mana lu menang, gua angkat lu. Oh iya. Mau diangkat ya bang? Lu maunya jadi apa? Saya? Jadi apa bang? Jadi apa? Bingung saya juga bang. Oh, udah. Aduh, aja seleh sama abang. Pokoknya lu ketok keluar lu pukul. Gua pukul bang. Ayo. Pajang-pajang betali sutra, sayang disayang, bakar tulang baunya sani. Pajang-pajang betali sutra, sayang disayang, bosoet bakar tulang baunya sani. Dilihat gampang, dipegang susah. Dilihat gampang, dipegang susah, ibarat bulat di atas langit. Jali-jali ini lagunya Bang Arif. Jali-jali ini lagunya matanya jeli, bosoet dia orangnya. Kalau tidak karena bulan, sayang disayang, karena bintang meninggi hari. Kalah bang. Wah elah. Pimpinan kecil, badan kurus mukanya kayak monyet. Mana si Baron milih anak buah gua malam ini mau pada gede lagi. Sengaja saya mah. Dikepel kagak kekepel. Dipukul ngedon. Nih si Kadun nih, si Dangkala nih. Kemana tuh? Uduh. Si Kadut udah nggak boleh. Sama siapa? Ah. Jangan berburuk sangka, Ron. Sama RT Nirin udah nggak boleh manjak si Kadut mah. Emang kenapa lu? Atuh kalau si Kadut manjak kuburan nggak ada yang ngegali. Ya kemarin gue yang ngegali. Udah masuk lagi. Buka pintu. Krekek. Bingung gua sama pimpinan. Udah nggak berwujud orang ini orang. Manusia. Ini yang dibilang manusia, manusia kardus. Tadi anda mah berwujud monyet. Lu menang. Udah bundar, gantian dirimu. Nih lu lihat ini gua nih. Boneng mah tangannya kecil. Kalau si Boneng jatuh sama gua lu iles aja udah. Tenang. Lu iles. Iya, ayo. Sayang, sayang, roti-roti dalam. Gua bilang juga apa Bunder? Pimpinan orangnya kecil, tangannya kecil. Sebenarnya pimpinan mah kecil. Ah. Anak gua gede. Anak gede. Kalau ditimpa mah patah sebenarnya. Ah. Malu no sama Haji Maruf ditonton. Wah. Haji Ali. Ya elah. Bang Haji Maruf ya. Memaluin. Kele lu. Malam ini mah Boneng jangan kasih ngaso. Udah mundur lu. Ya mundur. Giliran gua. Emang lagi gua arah aja nih anak. Bang. Sebenarnya mah gua belum kalah. Lu belum kalah. Boning napas udah. Hau, hau, Coba hau. lu sekali lagi lu keber. Belum kalah gua. Apa belum kalah? Ayo. Kencing lu masih bengkok. Jangan ngeledek gua. Ini kondisi badan gua lagi kurang sehat, apalagi kalau sehat lu. Gua bikin teberak-berak di panggung apa? Pusaka Kembang Jaya lu. Ada apa lu? Kompak panjang ini. Panjang kompak ini. Kompak, Dia Ci. putri sama cantel ini kompak ini. Ye, bobo bendera orang. Enggak ngerukun si Uki. Jadah banget mana. Kita serba salah udah. Si Baron udah ngomong aja, awas jangan pengangguran. Ada yang nyebut. Jangan salahin gua, Ron. Terlalu melewer. Lah itu tadi kepelin 300. Tanggal 17. Mana 300? Tadi di belakang. Gocengan segepok itu gope. Nah, lu. 2.000-an segepok 200. Nah, udah mantap. 700. Kentut, ngomong sama kentut, gampangan ngomong. Adek gua ada acara aja nikahin si Alna. Dikasih duit 20.000, ampe lecek tuh duit nemu di mana tahu. Masih mending tukang parkir dikasih 20.000 tuh, tukang parkir remjadah Kalau nungguin tahu aja. begitu mah pentilnya gua kempesin. Ker, Saya sampai, Bang. bagus. Alhamdulillah gara-gara dapet 200 tenggorokan hilang lagi sembayarnya. Rindon sampai bang. Ya. Waduh malam ini anak gua buster-buster. Iya. Iya. Waduh. Ini anak gua yang kecil-kecil kagak hadir. Yang datangnya yang gede-gede. Emang masih ada yang kecil-kecil? Ada. Yang siapa? Ono security makam. Dut, udah gajian, Dut. Udah. Kemarin gua ke makam sepi. Banyak orang pada tidur, gua kitik-kitik, gua uyak-uyak. Waduh, barang gua lihat mati rupanya. Ini begini, Kak. Bagaimana, Bang? Memang gua lagi harap lu. Oh, jelas. Karena kita kan diam di dalam bentengan. Kita panas kepanasan, hujan kehujanan, Betul. angin keanginan. Oh, nggak salah, Bang. Nih, ini malam minggu. Malam minggu. Tanggal berapa? Tanggal 15. 2 hari lagi bulan tanggal apa? 2 hari lagi? Iya. Ji, 2 hari bulan berapa? 2 hari lagi tanggal 17. Nah, kalau 2 hari lagi bener bukannya 2 bulan lagi. 2 hari lagi kata gua. Udah dah begini dah. 17 jangan kemana? Mikirin sama hari sama bulan. Itu lagi 17 kemana, 17 kemana melulu. Udah dah, kalau kita lama-lama ngomong nih cemes tanggal 17 melulu. Udah, gua dagang durian, lu dagang pisang, lu dagang semek, lu dagang nanas. Buset, jagoan sudah. Udah, kita jangan manjak semalaman dah. Jangan dagang. Paling nggak diudak-udak bola lu. Ayo berangkat. Oh, berangkat malam ini. Ayo, ayo anak-anak berangkat. Si Joni sebutannya kayu besar tempat tinggal. Mengingatan si Joni, belasan tahun seorang menjadi keamanan di rumah juragan yang paling terkaya. Menjadi seorang keamanan boleh dikatakan enteng-enteng berat. Entengnya kalau lagi nerima gaji. Beratnya kalau tamu tengah malam tidak diundang, itu yang dikatakan enteng-enteng berat. Ah, baik ini hari. Sebelum si Joni tengok punya Bang Mandor, kir uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Tersembuyung menyiram kembang, sayang disayang, kembang disiram separuh mati. Tersembuyung menyiram kembang, sayang disayang, kembang disiram separuh mati. Umpama saya seperti kembang, umpama saya seperti kembang, sekali pakai layu dibuang. Jali-jali pagi seno ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli ayah lihat pemaunya. Cukup, rasanya tidak kurang. Ini hari saya tengok saya punya kawan Bang Mandor. Si Rondeng sebutannya jago muda dari Bekasi. Si Uki sia. Dia melulu. Udah kata iya. Dicokek dia. Iya lo gua kecokek-cokek. Ditopeng dia. Udah Uki, ih, malu gua di sini. Tuh. Bang Dada. Iya. Ada kawan kita dari kru Ali Bewok. Siapa dia? Bang Surya yang bule orangnya. Oh. Paranin, Dok. Paranin. Aduh. Waduh. Siapa itu nggak kelihatan gitu. Kaget gua, siap. Oh, ada Bunda Tia yang dari Rawaburung sampai. Iya benar. Waduh. Malam ini gue jadi jagoan, gue di jajan cabe. Ki, lu mau dareki. Ye gaple. Semalam main gaple sama lu jam 4 lu. Gue pulang ada orang Batak digebukin. Kata gue memaling ini kali. Nggak tahu yang memaling ban. Wah, tuh, Bang Suup. Udah oke. Malam ini gue dikasih lepet. Rokoknya on ball. Duitnya mah bodo amat gue kantongin. Hah? Apaan? Ini? Wih lah. Banyak asa kengat makanan pada manggil aja. Doyan kilo. Thank you. Oh. Ada lagi. Benar. Si Misun. Aduh, Sun. Megang mandor keamanan. Saudagar Baron. Siapa namanya Hambali? Waduh, ganti namanya Hambali. Bingung malam ini. Malam ini gue jadi mandor. Mandor bingung. Mandor keamanan bukan mandor bangunan lo. Kirain. Tuh ada Bang Maman sampai. Iya. Dok, Dok. Ki, gua kata Bang Maman suruh joget. Permintaan tuan rumah malam ini gua nggak boleh joget. Tapi apa boleh buat kalau Bang Maman mau gua jogetin hari ini mah. Makasih Bang Maman. Oh. Wait, waduh, kohar sampai. Yang di, ye, manjak sih main gaple. Ye, si Dinda besok bayaran beloman. Mana yayasan besok lagi Senin, beloman lagi gua. Hah? Ngerokok? Kohar, ini mata gue sampai bulu mata gue sampai meleleh ini. Lu yang bener aja nyalain apinya, Kar. Itu gede amat apinya. Mantap. Belum, oke. Nah, rokok masih di tangan, udah ngisep duluan. Bak, Kadut pengen manja, Kadut, Bak. Makannya manjak, ponakan kawinan manjak. Tuh, pengantin sampai. Panjak masih banyak di belakang. Anak kecil mau minum es. Kagak, anak kecil bawa es depan gua. Kata gua buat gua kalau diduduk. Sial. Ya, sebelum tengok majikannya mokir pendapat selagul kem. Bagi sayang, ambillah pandan di dalam peti. Bagaimana nada-nadanya, sayang disayang, ambillah pandan di dalam peti. Bagaimana rasa-rasanya, bagaimana rasa-rasanya, badanlah hidup rasanya mati. Kalau ketupat si ayam panggang, ketupat si ayam panggang, kalau si nona lompat abang yang pegang. Waduh, Dede Gemoy. Banyak temen gue di TikTok di sini. Tadi si Ocon mana si Ocon? Datang-datang katanya gue bawa pakaian. Kumisnya ngaduk bener mablang. Mablang cakep dok. Ini tukang gampang nanyain namanya siapa. Ye, lu nggak kenal? Si Rondeng. Oh, si Sombeng. Ye, Sombeng. Sombeng mah yang ngomongnya mak-mak. Siapa? Paranin dah. Tuh benar. Suruh joget. Lemes besok. Masih ada 4 hari lagi gua. Biarin aku joget dah. Kata dia mau gondel-ondel kali. Gue mau aja lagi joget ondel-ondel. Sia. Beneran ini mah. Aduh, baru ini manjak. Tukang gambang nanyain lagi katanya. Tukang gambang nanyain lagi. Katanya si Sombeng. Iya, si Sombeng. Emang siapa sih namanya? Yang namanya Sombeng mah bibirnya pecah setengah. Emang namanya siapa? Si Rondeng. Tuh, si Ronggeng. Bang Rondeng. Wait. Tanggal 17 kemana? Iya. Kita kena Danau Cilai aja kita. Danau Cilai. Kata gua nih main ini baru ini ngomong sama tanggal 17. Udah tahu tanggal 17 rawan. Cilai batal. Lu Dia orang Batak dia, lagi belajar gambang. Manjak gelenong live, DP kagak ngalu, gue suruh manjak. Biasa pimpinan Batak mah. Iya si Lai. Namanya si Ucok. Ucok? Ucok. Tukang tambal ban. Waduh, orang tua gua. Haji Seno. Haji Seno sampai. Liatin aja. Cukup. Rasanya Mat Rondeng punya permainan. Ah, ini hari tunggu siapa yang sampai. Rasanya sudah sampai di rumah Bang Mando. Bang! Keluar, Bang! Kembali pulang, sayang disayang, sirih di gunung jatuh di tanah. Ali gung ali di gunung, sayang. Sayang disayang, jambula hijau jatuh di tanah. Riam-riam di bangkayu. Celingak-celinguk lu. Siapa lu? Siapa lu? Saya. Saya siapa? Genteng. John. Iya. Waduh, kawan gua sampai. Sehat lu? Waduh. Capek ya? Hah? Manjat capek ya? Ngapain lu datang ke rumah tangga gua? Bang. Kenapa? Mengingat saya datangnya ke rumah tangga abang. Hmm? Abang tahu sendiri. Kenapa? Kita seorang keamanan. Betul. Cuti sudah merasa lama. Kita mengingat punya panjikan, Bang. Maksud lu datang ke rumah tangga gua? Nah. Lu mau ngajak gua, kita tengok kita punya juragan. Betul. John. Iya. Malam ini malam apa? Malam ini malam Minggu. Malam Minggu. Kita merasa khawatir kita punya juragan. Cuti 2 minggu, ini udah 3 hari kelewat 2 minggu. Itu yang saya pikirin Bang Mandor. Oh, lo mikirin? Itu yang saya pikirin. Karena kita punya majikan, nah, kita takutnya harta bendanya ada yang malingin. Betul. Waduh, hidup lo. John. Ya. Malam ini lu nggak usah lama-lama di rumah tangga gua. Kita tengok kita punya majikan. Jadi kita harus tengok kita punya majikan. Kita tengok. Kapan waktu, Bang? Sekarang. Sekarang? Iya. Ayo. Kawal punya kawan tengok majikannya. Pada kedanan pelayan warung pojok di Ampiang, hitung perkenalan. Mumpung batas gajian kaulan, mumpung baik kenalan, warung pojok di Ampilan, hitung perkenalan. Aduh deng-denge, aduh aduh. Aduh. Ayo. Lah. Ngapa, Pok? Serem banget ya. Ilah. Boro-boro orang sini jarang lihat saya serem. Ponakan saya di rumah segendong sumeng. 7, 8, 11. Berapa itu? Ya Allah. Siapa yang ngasih duit ini ya? Siapa itu? Astagfirullahaladzim, lupa banget saya dah. Oh lupa. Siapa sih ya? Tapi kalau gocap lagi saya inget dah. Iya, boro-boro orang sini jarang lihat saya serem. Ponakan saya di rumah saya gendong sumeng. Saya bawa ke dokter, kagak sembuh. Saya ajak ke dukun. Saya tanya, Pak, ini ponakan seminggu panas kagak turun, ngapa sih Pak? Kata dukun, ini kesambet lu. Aduh. Iya, mana nyamuk mulu di belakang. Punya laki udah 9. Iya, Po, asa tidur mati. Karena saya mah tidur sama laki-laki, kalau masih ada napasnya belum saya lepas. Kata untung kagak punya keturunan. Pengen banget punya anak. Saya periksa ke bidan, katanya nggak bisa hamil. Iya, karena peranakan saya burik. Aduh. Emang kalau artis mah jarang yang diem, Bang. Lah gimana kagak mau gatel, nyamuk gede-gede banget. Kena gula kayaknya mah. Gue digigit nyamuk. Nyamuk ada bawa celurit. Gue lagi mikirin aja ini nyamuk malaria kalau gigit gua. Dibayaran kagak seberapa, diimpus 5 juta habis. Mana nyampe sini saya tadi diomelin jauh-jauh. Ya saya. Ya Allah. Iya dah, saya ngaget-ngagetin mulu. Kalau kaget kan jadi cepean pada keluar. Iya, ngapang. Ya Allah, Empos jadi sedih amat ngadepin saya. Jangan nangis, Pok. Pok. Saya jadi ngikut. Ngen. Sedih. Ngen. Sedih. Lah ngen sama sedih. Pengen nang. Pengen nang. Pengen nang. Nangkring. Buset. Lah udah apa, Pok? Ya Allah, deh. Ngongkong tuh. Duduk rasanya ada ganjel. Nah, lu deket lagi mana? Ngapa sih? Hah? Oh. Buah dada saya jangan suka dipegang. Nafsu amat. Hah? Emang kalau lagi bengker mah keras, Bo. Oh gimana? Lah buruan lah mau nyawer. Lah saya mah boro-boro dipegang tadi kena pohon pisang aja. Oh. Hah? Ya, saya mau dibilang laki ya perempuan, dibilang perempuan laki. Sampai gede aja, Bang. Hah? Rokok. Ya Allah, saya mah sebetulnya kagak ngerokok. Iya, mari. Mau ngambek ya, mau nyawer. Isap. Mau nyawer ngambek. Saya isap. Rokok. Makasih. Lah, duitnya kagak, Pok. Awal. Sampai mana tahu tadi apa keder. Aduh. Iya jauh banget, Pok. Saya dari Bekasi. Mana nyampe sini tadi diomelin orang Babakan Asem. Emang apa? Tuh lantarannya masih situ tuh. Saya kira rumah kosong. Terus? Orang pengen ngencing. Akhirnya saya ngencing di samping rumah. Yang punya rumah makai keluar. Oh, saya diomelin. Emang apa? Hei, ngencing biar jauhan. Perasaan saya dari Bekasi kemari, saya kencing jauh juga ya. Maksudnya jangan di rumahnya kencingnya gitu. Lah iya, gue kencing kudu ke Cirebon. Tapi ngencing madepnya ngidul, masa keluarnya ngalor. Ya Allah. Ini kenapa sih awaknya kesrek aja. Bener-bener gatel. Kenapa, Bang? Nah, ketemu nih. Ah, kemari sekarang mah. Ngongkong. Habisnya topang 20.000. Apa? Jangan dilihat. Lalu rahasia ya? Alhamdulillah ini bangsa 300 ya. Pas tengah kayaknya. Masa gituan Mang, mana lengket. Lengket? Ya, iya lengket. Berapa itu? Galak amat nyawer itu. Lu pengen niat selangkangan, gue cuma goceng. Aduh. Ya Allah. Hah? Siapa itu? Tahu siapa? Ah? Pimpinan itu. Hah? Pimpinan. Itu yang tadi? Iya, yang baju jilbab. Emang pimpinan? Pimpinan itu. Masya Allah, mana tadi rokoknya gua ambil. Gua mah takut. Kadang-kadang kalau pimpinan nyawer, kadang-kadang suka bingung. Kenapa? Ini takutnya besok ya bayaran gua dipotong. Aduh. Iya. Saya bikin lama, bikin tua, bikin gila aja. Bagus. Saya kalau kagak gila, kagak dibayar. Benar. Ya saya mengempanin keluarga saya emang boleh gila. Yang penting pada bisa berak. Orang-orang juga bisa makan. Makan doang kagak berak mati. Kerja. Woi. Wah. Siapa? Nih, nih. Gimana sih? Nih, kampret. Dadah. Kalau gua kampret dia codot. Ini siapa namanya ya? Hah? Hah? Saya. Ini ke belakang samping kanan nih. Nih. Gimana sih? Hei, kunyuk. Iya, biarin gua kunyuk. Tukang kentang tuh, tukang kentang. Lu kingkong. Ya udah, kita sama-sama kunyuk, jangan berantem. Mudah-mudahan jadi keluarga kunyuk yang sekinah. Amin. Di. Ilah. Tenang, Po, ntar saya nyanyi, saya mah gampang. Nah. Ngapa, Cek? Cek. Atuh bolak-balik bae dah. Benar, orang baru pakai encek, benar. Apa? Ilah. Saya ini saya punya laki baru, Po. Baru nikah 3 hari. Udah gitu nikah sama saya patungan lagi sama temen-temennya. Ada 6 orang mah. Siapa? Pengantin. Yang bener apa? Oh, pengantin memang janji doang tadi mau ngasih rokok. Mana? Bohong itu kayak kalau ada. Kalau nggak ada? Lah beli tuh warung. Tenang ya, saya nyanyi ya. Laki saya memang kadang-kadang saya pancing. Diam-diam. Lah ngapa sih, Pak? Iya, belum hari dah. Saya kadang-kadang suka keder. Ilah. Saya mau nyanyi mancing laki saya, Pok. Buat kamu bibir ini ku merah-merahin. Al-Fatihah. Lah itu ada yang bahasa sadat, Pak. Begitu. Lah ada kayak kalau kagum Bang bukan gila. Hebat lu. Bang, oi. Abang, Bang, oi, Bang. Oi, nih kemari nih, nengok kanan, oi. Udah manggil gua nih. Abang. Abang, oi. Buset nih. Nih ngomong nih, nih. Siapa? Nih cunguk yang ngomong cunguk nih. Hah? Kuki. Hah? Bang Katong. Siapa Katong? Itu. Gua kalau dipanggil Katong bro, gua kagak senang banget. Bukan si Uki mah gila kali ya. Kemarin ketemu di Bekasi, bukan Bang Katong namanya nih. Ini siapa? Nama gua Ki ada 2. Oh, ada 2. Wah, si Uki mah gua dipanggil Katong. Oh iya. Lu tahuan tadi di jalanan aja manggil gua Ucok. Buset, Ucok abang. Ada 2. Oh, ada 2? Iya. Oh, coba gimana? Ada nama kecil, nama besar. Oh, coba. Yang kecil? Yang kecil. Katong. Itu yang kecil tuh? Heeh. Kalau yang gede? Gadong. Yang kecil? Katong. Kalau yang gede? Gadong. Kalau yang gede? Katong. Kecil? Terbalik. Oh. Oke. Iya. Rokok lo apa, Ki? Kita kangen sama abang ini, sama abang Mampo. Gila kali lu, Yok. Suki, oh, lah gua dipanggil abang lagi, abang lagi. Ini kampung saya nih, jangan macam-macam situ. Mana? Ini kampung saya. Eh, gua mah kagak takut, Uki. Kagak takut? Biarin dari Bekasi jauh-jauh nih, kemarin. No di Pemulang. Iya. Lu tahu Tangerang kan? Tahu. Dikeroyok 20 orang, gua kagak lari. Wih, hebat. Oh, gua. Kalah semua. Pokoknya 20 orang dikeroyok kagak lari, Ki. Iya, kalah semua itu. Lah bagaimana mau gua mau lari, asa bangun diinjak, bangun diinjak. Bagus nama itu. Bagus, sudah mau modal. Udah. Ya saya. Gua mau nyanyi ya. Lagu apa Bang? Pok. Sorry, maaf ses, maaf ses. Maaf ses. Mati apa lu, Ki? Anjay. Uki, biarin seorang panjak biar sholatnya udah mulai rajin. Amin. Ya kemarin sholat Jumat aja Rebo udah berangkat. Lah, tenang Ki, gua angkat, Betul, angkat lu. Betul, yang bego sama tuh. Ya ilah lu kagak merasa yang gua tanya Ki. Iya. Yang kata gua, lu mau kemana Uki? Mau sholat Jumat. Nah ini baru hari Rebo, biarin saya ke arah duluan. Oke ya. Oke. Tuh, sama tukang suling tuh, Jamal. Apa? Dan nada tukang suling. Toto. Toto. Dodo. Bang Dodo. Orang Batak ya? Orang Batak ya? Siapa? Orang Batak. Oh, ini Iya. orang Batak? Marganya Syekh. Marganya Syekh. Marga Syekh. Iya, setan. Buset. Marga mah yang penting jangan si loba hutang. Ya, saya nyanyi. Tenang. Dingin. Siap, siap. Dingin gambang. Dingin. Yang gitu ya? Aduh dingin. Dirasa makan nasi yang dingin. Dan datang kenapa gak datang. Malam dingin bertambah dingin. Jangan, jangan janji kalau tak sanggup datang kemari. Kopi tubruk tinggal ampasnya, mate ngantuk meremnya susah. Dari siapa? Masih bersama Kembang Jaya. Dulu kau janji mau pergi ke penghulu di bulan Roe terima mas kawinnya, tapi sekarang datangnya jarang-jarang, pakai alasan lantaran tanggung bulan. Tidur, oh tidur miring, oh ya Allah. Rasanya abang ada di samping, malam dingin bertambah dingin, mate ngantuk pikiran pusing. Dari Bojong, siapa? Jemaru. Iya dari Bojong. Bojo. Dulu kau janji mau pergi ke Bengkulu di bulan Rawa terima mas kawinnya, tapi sekarang datangnya jarang-jarang pakai alasan lantaran tanggung bulan. Tidur, tidur miring, rasanya abang ada di samping. Malam dingin bertambah dingin, mata ngantuk, pikiran rungsing, ya masih bersama. Dingin, aduh dingin, seperti makan nasi yang dingin. Ambil ampasnya, aku pusing, meremnya susah. Jangan, jangan janji yang dari Bojong yang datang kemari. Kopi tubruk tinggal ampasnya, mate ngantuk, meremnya susah. Ya Bang Maru dari Bojong. Dulu kau janji mau pergi ke Penghulu di bulan Roe terima mas kawinnya, tapi sekarang datangnya jarang-jarang pakai alasan lantaran tanggung bulan. Tidur, tidur, rasanya abang ada di samping. Malam dingin, lebih Ki, udah apa ya Allah? Hei. Ya, emang lagi kurang sehat, Po. Orang sini mah hobi. Hah? Hobi orang mari mah. Ya hobi sih hobi, oke. Iya. Ada isinya kagak sih? Emang setoran motor lagi kurang sih. Itu ribet amat. Udah apa? Aduh. Apa? Baron. Lah, perempuan mah jangan dilihat kecil dan gedenya kakinya. Lah biarin kecil, yang penting lilitannya. Wah iyalah. Ya emang saya keturunan orang Jerman, makanya agak tinggi. Ya saya, apalagi ini ya? Teh botol ya? Teh pucuk makasih, duitnya kagak. Dah, gue mau mancing laki saya, oke. Tuh, tuh. Saya mau nyanyi. 2 kursi ya. Hah? Lagu apa? 2 kursi. Ayo silakan. Kalau ada makanan di meja, di panggung kagak ada. Bohong, bohong. Saya mah lagi nyanyi. Di belakang pedal mah mana kue, mana kopi. Oh ada. Mana? Lagi panjak lenong mah semuanya emang pada apik. Iya. Lah kue basah no kagak dimakan di belakang. Oh, kue basah itu kue bugis. Kue basah. Kue pepek. Tahu kue kesiram air. Udah gue mau mancing laki gue Iya, nya. oke. Pakai kendang nggak nih? Hah? Pakai kendang nggak? Lah lu mau ngapain kalau kagak mau gendangin, Ya, kalau nggak Uki? pakai kendang saya pulang atuh. Lah pakai. Iya ya. Bisa nggak lu lagu dangdut? Aduh. Coba gue tes. Kita udah pergi haji. Alhamdulillah, Uki. Iya. Iya, gue denger-denger katanya tahun depan lu mau berangkat ke tanah ya? Iya, bismillah ya. Tanah longsor. Ini. Coba dutnya kalau lu bendang dangdut. Kurang medok, kurang. Kurang. Taruhin lumpur apa? Tiada harapan lagi. Dangdut. Oh dangdut. Lah si Uki. Kirain ajan. Wah, bocah kagak bisa bedain ajan sama Oh, itu. ayo. Lu nyebut-nyebut ajan, jarang sholat aja. Oh, udah tiap hari nonggeng itu mah. Nonggeng sholat. Nonggeng. Iya, sholat. Keremian. Untung kagak jengkolan lu. Tiada harapan lagi. Jadi dah, ini tukang gendang belum ngerasain diperkosa banci. Lah itu mah lagu dangdut. Itu mah jaipongan. Oh, kalau dangdut gimana? Nih kalau jaipongan mah lagu gini nih. Iya. Tetip dede moal burung tipisono hati. Oke. Salah lagi. Itu mah dangdut. Oh, jaipongan gimana? Kalau jaipongan, bang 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 Oh, bang, iya, bang. iya. Lagunya tadi apa Doniri? Oh, iya, saya lupa, Pak. Nih kalau dangdut mah lagunya. Coba, ya. Tiada harapan lagi. Kicau, kicau. Jadi dah gua perkosa. Ya mau, nggak apa-apa gitu mah. Wah, Ki. Sudah mending sama Baci kalian lah gitu mah. Ah, udah Ki. Gua mau mancing laki gue ya. Iya dah. Diam-diam. Iya, wagik banget dong. Aduh, aduh. Enak juga itu, Ki. Jadi iya, weh. Dan ada lagi ya? Udah pakai lu mati apa lu ah? Kita kangen main teh, bener. Kangen kagak mau bayar gua. Lo ngajak main di rombongan Sapera. Iya. Lo cuma kayak numbal. Sekali-kalinya. Abang sih 2 juta nggak mau, coba sama saya mau gope, nggak apa-apa kan? 2 juta mulu. Lagi kalau bicara gua mah jarang minta panjer, Ki. Kemarin sama Gamang Wandi berduit itu. Apa? 3 juta kan? Itu mah di sono. Sono Bekasi ya? Deket, Iya. 3 juta juga. Dipotong 2,5 juta. Hah? Oke, gue punya anjing ini ya. Oke lah kalau gitu. Iya bang, emang lagi kurang sehat banget. Oh. Tadi juga makan nasi uduk cuma habis 2 piring. Cuma lapar tuh. Emang gue belum makan dari Bekasi. Belum makan? Iya, tadi hampir-hampir berantem di situ gue, Ki. Sama siapa? Tukang bubur. Emang apa? Lah gue kan mesen bubur ayam. Iya. Bang, bikinin saya bubur ayam apa, saya lapar banget. Iya, bener. Dibikinin. Terus? Kasih kacang, jangan, gigi Jangan. saya lagi sakit. Iya. Kasih sambel, jangan, perut saya lagi mules. Kasih ayam, kasih bang. Kasih. Iya, terus? Lah, gue lagi nungguin aja. Bang, bubur saya mana? Itu saya kasih ayam. Benar. Itu salah itu. Nggak salah. Mana di itu gua hampir berantem, Ki. Di mana? Tuh di sini nih. Macet banget. Di Kebon Cau situ. Iya. Oh, lo mobil kagak jalan. Emang motor ngapa macet? kagak jalan. Atau gue pikir ada yang berantem apa ada yang tabrakan. Terus ada apa? Nanya-nanya sama siapa? Ya, untung ada Kang Somai di pinggiran, gue tanya. Ya, baik nama itu. Iya, Bang, ada apaan, Bang? Iya. Kata Kang Somai ninggal pare doang mekol. Lah emang Kang Somai gila? Ya, situ salah. Salah bagaimana? Ya tukang somai ditanya, ya bener. Ya gua kan nanya macet. Iya. Lah dia jawabnya tinggal pare mekol doang. Emang gua mau beli somai. Yang bego sama tuh. Yang bego ya gua sama dia. Iya bener, iya, sama bego bener. Udah gua mau nyanyi ah. Iya. Iya, ntar dulu. Belum lihat aja laki saya, Bang. Iya. Yo, dia mah sering di kaca. Oh, kan, kaca televisi. nako. Dulu apa, Ki? Gue lagi mikirin kadang-kadang lagu lama saya lupa. Lagu lama lupa. Baru belum hafal. Hanyalah sebuah pintaku. Wih, anjing suaranya, Mer. Op. Cakep suaranya, Mer. Op. Lah lu kagum, Ki? Babi suaranya. Iya, lu kagum sama gua. Sangat kagum saya sama Anda. Ya Allah, kagum. Anjing suaranya babi kunyuk. Sial, Kagum anjing sama babi pada besan. Suaranya anjing berbabi kunyuk setan ber. Coba, ayo. Lagu itu ya. Tadi yang cinta akhir. Oke. Pakai gendang, pakai. Udah nanya nggak gimana. Tuh pengantin tuh, pengantin. Hah? Pengantin kenalnya tadi doang. Pelit. Karang mah pura-pura nggak kenal. Pengantin pelit. Agi baru nyampe mah, no si katong. Mana? Balik lagi. Wah, dipotong bayarnya katanya mah. Abong, Ki. Cepek tuh. Hah? Cepek. Ya, agak kenal duit. Cepek itu. Ini lembaran baru 200.000. Tuh, duit baru gitu. Potong tuh tinggal 4,5 tuh. Ayo, Kang Toto, lagu itu ya, Cinta Akhir. Hanyalah sebuah pintaku, ku ucapkan kata yang terakhir. Maafkanlah aku, oh kasih, terpaksa kini aku pergi. Maafkanlah aku, oh kasih. Emang lelaki sama bledek. Woi, tete hilang tete. Setan. Sini kebenerin. Lu nyari apaan? Pentil tete gue hilang atuh. Nih pentil lu nih. Udah biarin, pesan aja sama yang punya tanah. Enak-enakan lu. Kalau dia besok tumbuh pagar aja. Nyanyi ngarah di sawer. Udah kayak orang nyelawat, duit banyak banget. Ya, tapi lu jangan nendang gua, tete gua pe turun. Lagu tai kali mah. Lagu tai segitu enaknya. Mau dikata apa kali? Lelaki kagak punya kepuasan. Perempuan padahal setia banget, Po. Tete kurang gede, saya isi ulang. Buset. Tete isi ulang emang galon. Lah iya, tapi demi siapa kalau bukan kebahagiaan sang suami? Wih, bibir setiap sore gua merah-merahin. Buat siapa kalau bukan kebahagiaan sang suami? Anjay. Tapi di mana letaknya pengorbanan seorang wanita kau sia-siakan begitu saja? Tidak kusangka pria yang tadinya kupuja-puja, kudamba-damba bagaikan musang berbulu entok. Domba. Ah, tapi entok-entok gua. Iya. Enak banget setelah kau puas menikmati seluruh tubuhku yang mulus ini. Entut. Siman sini. Si Doli gila kali lu. Siman kan bapak gua. Oh iya, si bapak lu ya. Sama mertua lupa. Atong. Siapa? Atong. Doli. Iya. Ya ampun. Masya Allah. Lu kenapa nggak mau kemari? Katong. Oi. Katong. Doli. Katong. Doli. Katong. Us, kayak Naruto. Si Doli mau bego kali lu. Lo orang mah kalau kangen nih punggung. Buset. Lo gue jadi kelihatan Lestinya kalau begini. Lesti, masya Allah. Gue mah nyariin lu. Sini ngemakin. Udah biarin ah. Ini. Enggak main sini. Ngapa? Udah, biar. Doli. Ini. Mana tuh mic kawatnya tuh lihat. Aduh. Ini. Jidatku berdarah ada nih ya. Ini biar benar. Mati apa lu ah? Pakai. Malu-maluin aja pakai nyanyi pakai disawer. Gara rokok samsu, gara pisang. Kan nggak boleh. Kemarin banci. Kenapa? Lagi manjak, ya. Disawer. Terus? Pulang-pulang dapat kereta. Masa? Iya. Di mana? Di Bekasi. Di Bekasi? Iya. Ya tapi di sini mah enggak apa? Iya, di sini mah enggak ya. Emang ada kereta? Udah Doli ah. Buat apa punya laki nyakitin nih, Pok? Ini laki, ini doang satu, Pok. Saya kasih racun tikus juga nggak mati. Buset. Emang punya apa kali? Ya ilah. Apa? Tidur apaan lu kalau belum lilit sama gua belum tipules. Udah keras hancak kali lu. Lah iya udah sekarang mah udah gak senang gak sudi anterin gua pulang ah. PT lu PA. Ngapa? Sini. Udah biarin ah. Ngomong mau tetek bengis banget lu mah. Makanya bininya pentil tetenya aja putus. Sial. Tolong dia pentil tete dianggap gelombang radio kali puter. Duit dari siapa aja tuh? Mana? Itu. Itu. Iya. Wah udah siapa tahu. Nganten. Terus? Wah semua nih Pak pengunjung. Orang sini? Lah iya emang saudara gua semua. Kampung Babakan Asma bae-bae tong. Iya. Yang ngasih duit itu saudara semua. Oh saudara semua? Heeh, yang kagak ngasih. Asal yang ngasih duit saudara. Yang kagak ngasih musuh. Buset. Jadi nggak ngasih musuh. Bohong saudara semua iya. Juga. Karena kita sama-sama orang Indonesia. Betul. Sebentar lagi kita akan merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Apa lihat? Nah, gua. Oh, katong gitu loh. Nasionalismenya kuat. Yo, ya ilah. Lu kapan yang kita lagi main di Kembangan? Iya. Yang gua nyanyi. Rokok apa sampai manggul? Oh, dari tuan rumah. Itu yang kata tukang rokok terbalik. Buset. Itu nolongin tukang rokok PA. Tapi tuan rumah belum ngasih ya? Iya, lu. Nganten dulu Bang Nanda itu. Segala rokok. Gua mah lagu Sunda gua bisa. Oh, bisa. Gambang bisa, lagu dangdut bisa. Lagu Sunda? Sunda gua bisa. Tuh. Apa? Rokok. Tuker. Apa? Gua Samsu. Dulu. Apa? Ini ya, yang pinter lu apa gua? Ngapa? Gua mau dengan Samsu ah. Oh, dengan Samsu? Iya. Dulu itu dah. Ini mau kosong, PA. Ki, manja Ki. Gua jadi sinden. Oh, sinden, iya. Sindennya mau naik ke atas kursi. Oh, atas kursi. Tenang, ada Uki. Ayo ke PK. Ya, mati di banci. Ya ilah ya Allah. Ini gua ngapain? Lah lu bejidor. Hah? Lu ceritanya lu ngibing. Iya. Tapi jangan di situ. Gimana? Pindah-pindah. Di sini. Ya di situ pindah. Di sini. Ya ilah di situ lagi aja pindah. Di sini. Masya Allah, orang kata jangan di situ. Di sini. Jangan. Di mana? Sono di terminal Kalideres. Buset, jauh amat. Bagi gua air apa? Oh air. Ya pengen minum. Ya Allah, suaranya. Saya sebetulnya kalau kagak mengingat undangan yang hajat dan undangan pimpinan Kembang Jaya Lenong. Joli, gua kira bener. Lah gua mau minum. Saya sebetulnya sore ini kagak bisa hadir. Tadinya saya mau berangkat ke Bali, kagak jadi. Mau ke Bali? Iya. Emang apa? Ongkosnya kagak. Mari. Minta aling-alingnya. Hah? Aling-aling kardus kek. Oh, kardus? Lah kalau repot amat mau minum juga. Nih, mari. Nah gitu. Sebab kalau sinden mah jangan sampai kelihatan mulutnya. Etika. Lah emangnya panjak lenong. Lah, iya, lah. Kalau minum mangap kayak buaya. Ayo. Coba gimana gue liatin. Mau minum dulu. Minum. Ada juga minum. Tuh begitu buset di sini sih. Lu apa gua yang bego? Lah iya ya. Lah minum mulut dialingin mana bisa. Lah iya ya. Setan. Aduh. Jadi sinden. Gua bajidor. Lah set. Udah kayak lindung. Ya Allah, tahak gua tahak lapar bukan tahak kenyang. Ayo. Paingan atuh paingan tetebi Tuh. Ya, emang orang yang bakal masuk neraka yang begini Tuh. nih. Uki. Uki ntar kalau yang lagi nyaksiin acara Lenong Kembang Jaya, dia tahu bahwa lu mukul gendang. Nah. Nah, ntar kalau yang lagi istirahat, kata dia beduk, dia sholat, tahu-tahu bukannya beduk, lu masuk neraka lu. Loh, masuk neraka lu Ki lu. Dibakar. Dibakar. Nih, hidup mah kayak gua nggak pernah bikin dosa sama orang. Nggak pernah bikin dosa. Matinya enak. Iya. Digoreng. Buset, lebaran lu PA. Itu lagu Cahaya Sumirat. Oh, lagu Sunda. Nah, apa nih yang lagi di Kembangan? Yang gue nyanyi lagu Cahaya Sumirat. Tukang masak yang hajat nenek-nenek dari dapur lompat keluar. Oh, saking bagus suara lu. Itu yang lagi masak kompor meleduk. Buset. Tuh, sawer lagi. Tuh. Ya bener-bener tahap lagi baik. Ayo. Nih, Doli. Ini ngomong-ngomong kan majikan kita. Ya. Masih pada tidur. Pada tidur. Sekarang bagaimana kalau kita ke kuburan? Buset, nah hiburan PA. Hah? Hiburan. Lah kuburan nyelawat kali. Iya hiburan. Hiburan. Lu, gue jadiin oma. Iya. Coba suaranya gue tes dulu. Oke. Ya Allah. Nah, ngapa? Oma mah kagak, lu makan uli bakar? Kagak. Itu? Gigi PA. Gigi. Kali makan uli bakar kagak ditelen. Gigi. Ayo oma. Suara oma bagaimana? Oke. Dia mah agak ngeden. Oke, hadirin. Kurang dalam. Assalamualaikum. Ya ampun. Nih dia mah mata melotot, mulut rada melet. Assalamualaikum. Begitu. Ya. Lu MC kan ya? Iya. Kok suara lu enteng banget? Emang nih, apa? Kalau jadi MC begini suaranya gimana, kayak oma. Gimana? Baiklah berhadirin. Iya, najis gua mah. Gua lupa sama roh. Buset, Bang Katong nongol. Baik hadirin. Tapi jangan nyebut-nyebut Bang Haji Rhoma Irama. Emang apa? Gua baru tahun kemarin. Emang apa? Idul Fitri gua diaku saudara. Oh, saudara. Lagi bulan puasa. Nih makanya kita kalau bulan puasa harus rajin nonton Nada dan Dakwah. Nada dan Dakwah. Wah, dia mah kan gue lagi nonton TV lagi bulan puasa kemarin. Nah, pas mau nyanyi kan dia mau ceramah. Wahai saudaraku. Pas gue nengok yang nonton TV gue doang. Iya. Anak gue kagak, emak gue kagak, berarti gue diaku saudara. Wahai saudaraku. Maksudnya bukan begitu PA. Wahai saudara-saudaraku, begitu. Lah ini mah dia mah saudara dong ngingat gue satu. Ada om saudaranya banci. Oke. Oke, ayo. Ayo. Lu jadi MC. Jadi maling. Ilok tonggar maling. Kita lagu yang duel bisa lu. Lagu apa? Duel, duet. Duet. Ya. Oke. Apa? Lagu apa kira-kira lu bisa? Kopi susu. Kopi susu? Iya. Ya, coba boleh. Cobalah dek, minta kopi susunya. Abang harus membayar. Dulu. Apa? Lu, suara lu bagaimana sih? Cobalah dek. Kurang. Kurang gimana? Lu kayaknya kurang bengkoknya. Cobalah dek, minta kopi susunya. Ada juga bukan begitu. Gimana? Cobalah dek. Cobalah dek. Ah bener ribet sama gigi lu. Baiklah. Cobalah dek, minta kopi susunya. Gitu. Lu jawab. Lu emang tahu lagu? Iya. Nih, kalau lu tahu lagu, ya. Lu tebak lagu apa nih? Iya. Dulu Rhoma Irama. Ya bego. Lah, dulu. Makanya lu tahu lagu enggak sih? Iya, Rhoma Irama. Dengerin. Iya. Dulu. Udah Rhoma Irama, PA. Orang, dulu aku orang kata, mencintaimu. Orang kata dulu. Hah? Lagi tebak lah. Dulu. Nih, kalau lu ketebak. Iya. Nih gua mah intu-intu ngasih pengalaman sama Doli. Iya. Sekarang lu tebak nih lagu apa? Gua lagu iklim suci dalam debu aja gua bisa. Oh, lu bisa? Iya. Coba. Engkau bagai air yang butek. Buset. Ada juga engkau bagai air kang jernih. Dia aduk-aduk bebek. Aduk bebek. Jadi butuh. Iya, lu mah nggak sok buat ngajarin. Nah, tadi lu ngajarin gua. Engkau bagaikan air yang jernih. Gitu. Ya tapi ini mah bebeknya banyak. Iya, kata jadi butek ya. Oke, lagunya gua mau nyanyi. Hah? Lu pungutin. Saweran. Itu botol aqua. Pemulung bego. Cek, gelas aqua no di kampung gua mah di Bekasi. Iya. Tuh satu laku 2.000, jangan lah dijual kiloan rugi. Lah mahal ya. Lah mahal di gua mah. Di sini mah gelas aqua kalau kotor 3.000, kalau bersih goceng. Nih yang bekas gelas begini. Iya. 2.000. Lah 2.000 di kampung lu. Iya. Lah mahal ya. Cuma ada agarnya, kadang-kadang ada mie-nya. Doli. Itu masih baru bego. Nah makanya kalau jual. Oke ya. Iya. Gue nyanyi ya. Iya. Lagunya ikan di dalam kali. Oh, ikan dalam kolam. Kali. Tadi kata kolam. Di kolam mau 2 ekor. Nah, iya. Lo kalau di kali mau banyak. Ada tawes, ada gabus. Ada sapu-sapu. Iya. Ayo. Ini gua MC-in dulu ya. Udah nggak ada ya? Oh nggak ada. Gue MC dulu. Oke. Baik hadirin. Kali ini penampilan bintang tamu kita dari Bekasi. Ya. Siapakah dia? Yo. Katong. Lu mau gua kata bego. Lah emang gimana? Lah tadi lu manggil artis lu aja. Gimana? Namanya si Nita, makanya dipanjangin. Bisa gimana? Nita Lasmana. Ah, lu gua mau mentang-mentang katong doang. Habis gimana? Panjangin. Ya. Baik hadirin. Inilah bintang tamu kita. Ya. Siapakah dia? Yo. Katong. Balik tong, besok tidur ngantuk. Lu manggil bocah. Lah salah lagi aja gua. Mentang panjang banget. Gimana sih? Udah, gua mau nyanyi dah. Oke, nyanyi ayo. Lagunya ikan di dalam kolam. Iya. Tukang gibot udah pulang ya? Ayo setan nyanyi. Hah? Nyanyi. Iya. Gua gendang. Hah? Gua gendang. Ada Suki. Oh, ada Suki. Iya. Oke, gua nyanyi ya. Iya. Bagaimana ya lagunya? Buset, lu nyanyi. Bila ingin melihat ikan. Lu bisa nyanyi ngapa nggak dagang somai? Ada juga artis WA. Bila ingin melihat ikan anjay di dalam kolam anjay. Jangan anjay-anjay mulu apa kak? Anak sekarang tadi kan mah anjing babi udah mau oge. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Dram. Bila mata tertuduh pada gadis pendiam. Bagus juga si anjing suaranya. Caranya tak sama menggoda darah lincah. Ya salam. Jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, Bang Nanda. Dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. BKLB, iya BKLB. Ada apa kak? Ada Bos Elang, Wakil Dedi. Buat forum KLB. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuduh pada gadis pendiam, caranya mengenali. Bang Oji, RT Perin dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. RT Peri, Oji, Bos Omang. Bos Omang toh. Dari jauh komar, kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Bos Demo. Wah, Agita. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya. Ya, setan sawer dipikirin. Apa? Lu kayak gua begitu. Nah, lu kalau ada bapak berbilang apa? Lah kagak gua mah takutnya celengan gua hilang. Iya diambil dia. Lu kalau ada bapak berbilang. Gua nggak ngeliat. Lah gua pas berdiri tiba-tiba muncul. Melotot matanya. Pelatat, petet. Bila ingin melihat PKLB dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata dulu ini belum dilap-lap, udah lama banget ini. Sampai pada debu mulu. Iya ini kotor banget. Pada ngeres banget. Jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan dia. RTOJ. Senyum-senyum dulu dari jauh. Ayo Doli. Ya saya. Oh, Bang Haji makasih biar berkah. Pak Haji ya. Pak Haji terima kasih. Halo apa? Si Doli. Kuru-kuru juga pantatnya otek. Pantas. Heh, lu kagak ngeliat no, bapak matanya. Apa? No, melotot. Bapak matanya udah kena samin. Hah? Ono? Ini dia yang pertama saya yang mulain. Hah? Ada juga. Saya yang pertama, gua yang kedua. Ah enggak, emang lu duluan gua pertamanya. Iya dia juga PA. Ngedeket jelengan gua gede, gua ayo. Siapa? Antong. Terus. Ada Nentong. Oh terus, kali marah. Bila ingin. Ya, udah kayak orang makan racun. Terus-terus ke matanya melotot, Doli. Masih 15.000 tanggung nih. Oh no. Lihat matanya no. Gue mau duit doang dikirim. Hah? Terus, duit lu, Tong. Celengan lu, Tong. Celengan diambil, Tong. Umpetin, Pi, cepetan buat kita antar ke mall. Mana pagi haji besok. Siapa? Lu. Bagian. Ngapa? Dia nggak tahu itu duit selawat. Ngapa? Duit selawat? Iya. Biarin. Makanya gue mau ngogah. Iya, tambah bengkak biarin. Ya. Mana gocapan dipisahin. Lu nggak boleh megang duit yang gede-gede. Lah emang duit ukurannya segitu ya? Iya. Iya, mentang-mentang orang kaya ke bu. Nih duit boleh orang boleh nyelawat. Mana? Ya, biarin biar burutan biarin. Buat mami ke salon sih. Buat ke salon. Salon ini. Oh, screen share. No. Itu mukanya ditempolin. Bukan. Dia mah rambutnya pengen disemutin. Buset. Itu lurusin. Oh. Semoting PA. Lah yang pakai gula. Buset, iya semut mulu. Mie. Ya lah, buset, pakai mie. Iya. Saya jangan pakai telur. Iya bener. Mami tolol bukan dagang mie. Dalam mie doang. Iri ya. Lu kagak. Iri. Papi gua sehat all apeat. Peot, lu peot. Siapa? Siapa yang iri? Ini iri, ini Anan. Nggak tahu aja dia mah bapak gemuk juga ya. Iya kenapa? Anu biri-biri. Buset, buset. Iri. Kata gua kena gula kali gula basah. Ini pembantu kita. Iya, Pi. Kita usir-usirin aja kerjanya nggak bener nih. Ya ibu bohong doang sama saya. Kenapa? Tuh. Kenapa? Kemarin Joli, bapak kan nggak ada ya, yang kata ke kantor. Ke kantor. Dia nanya ibu sama gua. Iya. Gaji berapa lu sama bapak di sini? Kata ibu. Kata gua cuma 1,5 juta Pak. Bu, sebulan. Ya udah tenang, besok mah lu gua naikin. 5 juta. Loh gua nungguin pintu 3 malam gua kagak tutup. Emang apa? Bagus gak kemalingan tuh pintu. Nih, lu dengerin apa? Jadi gua dengerin ya. Nih, bapak kan waktu itu ke kantor. Ke kantor. Ibu nanya gua. Nanya lu. Lu digaji berapa sama bapak? Kata ibu. Ya 1,5 juta, Bu. Iya. Ya udah besok mah lu gua naikin. Dinaikin. Iya. Gajinya? Lah gua pintu itu 3 malam gua kagak tutup. Maksudnya lu naikin yang mana? Gaji? Lah iya lu ngeres. Lu emang ngapa? Ih geli. Lu naikin yang mana? Papi, masa saya pengen naikin cacing kremi, Pi? Ini. Buset. Iya kalau cacing kremi. Kalau kita cacing kremi, ya. Bapak cacing kalung. Nah. Si Katong awaknya kayak capung kober lama-lama ya. Lah capung kober orang-orangnya susah Pak. Nggak boleh korupsi. Capung kober kan jelek banget, gede pala doang. Mana di jamban mulu. Tete sama otot sampai pada bersaing. Wih. Pi, itu BH saya dipakai, Pi. BH Mami. Iya, Pi. Ah, lu gimana sih, Tong? Mana? Emang bener? BH Mami lu pakai? Lah coba pegang, Mi. Itu segala bulu matanya. Marianto. Buset Marianto. Marianto mah mamang gua tai. Buset Marianto aja lagi. Mau bujang lupa. Atong. Siapa namanya? Katong. Namanya Katong? Iya. Enggak, kemarin mah nge-DP-in namanya Marianto. Iya nama. Lagi kapan saya minta panjer. Bos, sembarangan aja. Saya mah pantangan minta panjer kalau ada orang bicara. Yang benar. Ya, mentang-mentang pimpinan jelek-jelekin gue panjer. Oh, terus? Lah, saya mah kalau ada orang bicara paling nyarinya burung puyuh. Oh, nyari burung puyuh? Lah iya. Lah kalau nangkep burung puyuh kan DP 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 DP. Oh, iya. DP DP DP. DP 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 DP. 300. 300. Lah emang itu mah. Papi. Ya. Kalau nyari pembantu tuh bener-bener manusia, Pi. Jangan manusia jadi-jadian dijadiin pembantu. Coba itu tong. Ya ilah ibu kalau ngomong. Emang kayak orang-orangan sawah begini kok dijadiin Ya pembantu. namanya kita boleh dapat hadiah panjat pinang. Oh ini? Iya, orang sama yang ada di dus aqua. Emang kok bakul kali? Ya ilah Pak, Ibu. Itu bulu ayam kenapa ditaruh di mata? Hah? Pantesan ayam gua bulunya pada rontok. Hah? Dipakein bulu mata? Norak dia. Mana? Kata bulu ayam. Itu bulu ayam. Mana? Itu. Bukan. Bulu apa? Bulu entong. Doli Katong. Ya orang mah jangan dibarengin apa? Doli Katong. Orang mau spasi. Doli Katong gitu. Ya ilah Pak, orang sini ke banyak yang kaya kagak rewel kayak Bapak ya. Iya. Tuh saya tadi liwat no orang kaya di sini. Yang mana? No, belah sono. Iya, Boro-boro apa manusia Pak? Iya. Laler aja nemplok digaji. Tuh. Ya. No. Orang kaya. Itu orang kaya. No, rumahnya 2 tingkat. Iya. Boro-boro manusia kerja. Iya. Laler aja apa nemplok digaji. Iya 1 juta. Lo sampai ngasih duit 1 juta. Itu digaji kata lu. Laler nemplok digaji. Lo orang nemplok digaji antepin aja. Gaji kambing apa gaji sapi? Buset kelewedan berarti. Ya. Udah Pak Api iket Nih. aja di kandang, Pi. Begini. Iya orang kita mah kambing domba ya. Ya saya. Ya Bu. Bukan agak pulang. Bunda, Bunda mau pulang, Bunda. Bapak sama ibu emang udah nggak senang lihat saya? Iya. Ya, udah nggak sudi. Udah nggak sudi. Ya kalau udah ibu sama bapak ngelihat saya nggak sudi, berangkat dari rumah ini. Pergi. Ah, menjadi gue yang angkat kaki. Lah karena saya mah masih seneng. Lah iya. Bapak yang kagak seneng pergi. Bener, gue saksinya. Ya. Oh, Bapi. Jadi gue disuruh pergi. Lah iya. Benar. Iya. Lah nggak apa-apa, gue mah kalau disuruh pergi. Iya. Lah, tapi jangan dibawa bayaran lenong. Iya bener. Gue kepikirin. Ini sekarang begini, Katong, Doli. Ya. Iya. Ih, begini Ah, doang. mana Pak? Ya, Bapak yang pergi. Masih ada 20 lagi Pak. November tuh jadi ya. Ya iya Pak. Nih, Tong, Iya. Doli. Panggil Ya. dong. Lu kan kerja di rumah tangga, gue bukan buat nyanyi-nyanyi, bukan buat bercanda. Iya namanya orang udah hiburan Tuh, ya hiburan, kerja ya Pak. udah beres Pak. Udah tuh. Piring sama panci-panci udah pada bersih. Udah dicuciin. Saya tukerin minyak kelapa. Lah. Coba itu. Lah iya dicuci. Udah masak? Lah no, lah udah. Tuh, Nih tuh. ayam sama ibu bapak jangan dimakan di belakang ya. Kenapa? Oh. Ayam lagi ngerem. Pantul Kan kan mus. Lah ibu kayak musa. Ada lagi. Aduh. Aduh, ini anak bontot kita, Pak. Aduh. Uwe. Pak, kita ini kan bikin dia kan sampai bungsrut-bungsrut, Pak. Emang iya? Iya. Itu megang papanya kayaknya jijik jasa. Coba cium, cium papanya kalau Cium. sayang. Yang namanya anak mah sama papa nyium, Neng. Papa, Iya. katanya dia udah masak. Udah masak. Emang lo masak, Tong? Uwe. Belakang nggak ada apa-apa. Lu tanya ke Atung mau masak mah. Gua mau denger bapak bahasanya pada papa. Papa, papi, abi. Papa, mama, Ih, abi. orang kaya pantas manggil papa papi. Emang orang miskin. Ya ilah orang kaya kemarin sembako berebut. Iya, BLT berebut. Hei, ilah bu. Kata saya, lah ibu rosa amat bau beras. Eh, lu jangan malu-maluin keluarga gua lu. Terus angka anak keluarga gua bener aja ngantri. Lah itu kemarin yang bertiga-tiga. Ya namanya orang dapat. Ya. Katong bagi orang susah, ngoper ke Katong. Atuh sayang nggak diambil mah. Ya, Pi, ya. Orang kaya Iya. doyan BLT. Kan kita jual lagi ntar sama orang. Pelit namanya tuh. Neng. Ya saya. Ye, bukan lu. Oh, dia bukan lu. Jember nih cacing kober nih. Lah tadi manggil Neng. Manggilnya Oh, manggil Mama dia bukan Di. lu. Manggil ke anak gua. Eh, Si Rahayu. 3 minggu kagak sekolah, Pak. Tuh, bolong. Anak ibu. Kenapa? Ah, Tuh. Kok namanya Rahayu? habis nama siapa emang? Ih, bukan Rahayu lah. Lah sama anak lupa. Sama Gua anak pakai kelipung lupa. nama anak. Ya ilah makai sedih. Emang anaknya ada berapa sih? Anak satu lupa. Anak kita ada 2. Ya iya, tapi kok sama anak yang bontot lupa? Jangan-jangan nih papi ya. Ya emang anak, Kagak, Mami. emang anak campuran. Bisa. Emang namanya anak kita kan beda-beda wataknya. Yang ini mah bener ada soleha, yang atuh kan rada dongdot. Empo lu. Iya. Si Jena. Si J. Siapa? Ini orangnya kemana ini orangnya? Au, udah bangun belum tidur? Tong, Ya, saya. bangunin aku yang satu lagi coba. Ah, yang, panggil. Siapa? Ya Jena. coba di bangunan Panggilin. ya. Bangunan anak Panggil saya. aja bapak. Lah, iya. Lah. Ya. Ya. Iya sayang. Api. Api tong. Itu miara apaan? Jangan oyot-oyot panggung goyang tolol. Tahu gue diri gak nahan. Panggung Oh, udah pada gede berdua-duanya ini. Iya, sampai oyot-oyot lagi. Ya iya. Mami beli binatang apa? Oh, ini hamster. Udah ditetek buntutnya. Ini orang-orangan sawah buat nakut-nakutin padi di belakang. Ntar bentar lagi gue diiket. Ih, Dede sampai adet. Waduh. Adet. Buntut adet bocah mana kali? Itu adet yang, nih yang ininya kena pisau. Codet PA. Codet PA. Codet. Sampai kesewan. Nih, salah pajang nih. Nih. Kawan ya. Mami. Ya, ini atuh lagi. Bukan itu saya. Itu wah Mama Dede. Mami tahu sendiri. Di rumah ini yang kerja bukan nih dua manusia jejadian doang. Melainkan ada teteh satu kantor. Izin seminggu 2 minggu lamanya tapi sampai detik ini belum sampai juga ke rumah tangga kita. Iya. Salam. Siapa di dalam? Tuh, bisa balik. Siapa di luar? Apa lu? Lah gua. Siapa sih? Buset tuh, lihat apa no? Ada tamu ya? Kumis. Dulu. Lihat, Zaman lihat. Bu, Bapak. Pak, Bu, Pak, Bu. Pak. Ya. Hei, jangan diterima dulu, saya lihat dulu ya. Iya. Zaman sekarang mah zaman banyak orang pinter. Benar, banyak yang hipnotis. Tamu, tahu-tahu aja. Benar. Lah. Ya. Nemu Iya, duit, Neng. Bawa sono. Bawa. Punya gua lagi. Dulu saya mau lihat di jendela. Lihat dulu. Lah. Siapa? Saya. Centeng. Lah. Enggak, saya takutnya orang kagak bener. Makanya sama juragan suruh lihat di jendela. Ini kok kayak Pak, iya. Centeng. Centeng. Ha-ha. Suruh masuk. Lah jendela gua lepas. Punya bego jendela lu bawa-bawa. Teng. Suruh masuk. Ada nyonya. Hah? Ibu ada. Ada. Ntar bilangin ya. Pak, katanya dia udah nggak betah di sini. Tuh. Kenapa emang nggak betah? Bapak kenapa geli banget? Itu pentil tetenya kok. Itu pentil tete lu ngalahin pentil tete bini gua kata. Sampai monjlung begitu. Ya iyalah pentil tete apa sombong. Aduh. Emang pentil saya kenapa? Ah. Kok sama saya main ngebantu? Tuh. Pentil mame mah kecil, beda sama pentil dia kayak tutup mejon. Coba sini bedain tuh. Atau mah beda coba gitu. Mami jangan salah kan lakinya giginya maju. Itu makan uli nggak ketelen. Barangan aja. Teng, dor, sampai. Waduh, mandor. Ini anak ini. Anak sama bini itu. Sampai. Waduh, Nggak preman. ketelimbang. Pak. Kasih berdua kali. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kayak film biksu nih. Duduk. Kayak film mabak. Teng, dor, Sampai saya juragan. sampai. Emang udah salaman apaan? Iya, sehat semuanya ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Cuman ini Sehat. penyakit nih. Kenapa? Ini yang siapa ini? Nah, saya mah bukan penyakit juragan. Iya. Saya obat penyakit. Waduh. Obat penyakit. Kalau yang punya stroke nih, saya godok. Ntar Oh, baik langsung. Lah iya diambil sumsumnya. Ya gua mah dianggap tulang kaleng. Nih, Pak, saya mau istirahat dulu di belakang ya. Iya. Saya mau ngangetin nasi, mau nyeduh kopi ya. Enggak bener. Lah mau kemana itu ya? Weh, lu kemana? Hah? Mau ke dapur. Mau ngapain? Di mana? Emang ada kompor no, yang ada kompor sono. Iya. Nelitik ya, nelitik. Udah nelitik ya. Saya mau makan yang kecil-kecil di belakang. Iya udah, makan kerek no. Juragan? Ya Teng. Ini ngomong-ngomong rumah tangga juragan aman. Kalau dibilang aman mah alhamdulillah keluarga gua aman. Aman berarti. Cuman yang jadi pikiran gua, kenapa juragan? Izinnya lu cuti di rumah tangga gua seminggu 2 minggu, kenapa 1 bulan lu baru nyampe? Tuh, lu sih lambat datang ke rumah gua. Begini juragan. Ya. Saya mohon maaf dari saya terhadap saya punya juragan. Betul. Telatnya saya datang ke rumah tangga juragan, mohon maaf. Di kampung saya lagi ada pemilihan. Lagi ada pemilihan. Namanya 2007, mau Betul. 2007 pemilihan banyak. Pemilihan banyak, tahu sendiri. Apalagi kita besok mau ngadepin bulan Agustus. Nah, betul, betul. Mohon maaf juragan. Nih si Centeng yang lambat mah. Dia pengen jadi panitia Agustus. Jangan suka mau jadi panitia Agustus. Tuh, Lu mau jangan. korupsi lu ya dana warga lu. Ide, mending ke grogol, ke Nggak korupsi. sanggup kan. Sekarang begini. Kenapa juragan? Kedatangan lu ke rumah tangga gue emang lagi gue arep-arep. Oh, lagi diarep-arep. Lagi gue arep-arep. Terus? Bumbu perabotan di rumah tangga gue udah pada habis. Maka gue mohon maaf gue nggak bisa nyeduin kopi. Waduh, di rumah tangga lu nggak ngopi, tangga rumah gua nggak ngopi. Jadi di sini kagak nyempetin ngopi. Nggak bisa ngopi. Maksud juragan mau gimana? Sekarang begini. Iya, iya. Mah. Papi sama si Ariska. Emang nama lu Ariska atau Rek? Emang siapa nama lu? Namanya banyak. Iya, nama Ariska. Papi mau pergi ke pasar. Mami sama si Rahayu tunggu di rumah. Ya. Kalian sadar lu. Kenapa nggak diajak, juragan? Ah? Kenapa nggak diajak? Ini? Iya. Ini nggak boleh diajak ke pasar. Kenapa emang? Udah cukup. Wah, iya. Kenapa itu dia tuh? Debak-debak cik. Panjak pada debak-debak aja. Doli. Ya, juragan. Si Marianto mana Marianto? Ini mana bini lu? Lah, Marianto. Marianto lagi beresin duit kali ya. Lagi ngadem di kolom. Lagi ngadem. Lagi ngadem di kolom. Dia mau kolom yang diisi. Dol. Lah. Sial. Banci pentil tetehnya hilang atuh. Nyewotin banci. Yang enak mah dibakarnya. Main sampai jam 3 gini hari udah beberes mulu sial. Mana beresin duit lagi. Ikut gua ke pasar. Iya. Ngesot. Lu emang apa? Lu ngikut nanti buat manggulin barang juragan. Lah, emang apa? Lah itu kaki lu kan keker. Buset naik kelapa. Sekarang begini. Iya, iya, iya. Itu duit di tas lu, udah lu ambil. Itu. Itu apaan? Macem-macem. Ada rupa-rupanya. Ayo. Sekarang begini. Lu sama Doli anterin gua ke pasar. Gua berangkat sama anak gua si Ariska. Biarin bini gua sama si Rahayu tunggu di rumah. Ikut. Ikut. Cincinnya mah baca. Mami. Papi pergi dulu ke pasar ya. Papi nggak nyari janda. Anak papi gak janda ini. Papi jalan dulu ya. Iya. Rahayu. Cium papi, papi mau ke pasar. Rahayu sayang kan sama papi. Kalau Rahayu sayang sama papi, peluk papi dong. Emang apa? Udah sekarang begini. Teng, ayo antar gua ke pasar. Ayo. Ayo. Tunggu rumah ya. Ayo. Teng. Iya, Ndor. Kita ditugaskan sama juragan pergi ke pasar. Juragan. Ayo kita kawal juragan. Ayo, kita kawal. Ayo berangkat. Ayo, anak-anak, ayo kita berangkat. Kita cari uang. Di perapatan kita mencari uang. Ayo berangkat. Lah, lah. anak-anak. Kita mencari uang. Di setiap pangkalan kita mencari uang. Ayo. Bila mana ada orang kaya kita ambil uang. Berangkat. Sayang. Apa beraganya? Kaki berada, buah-buahnya layu. Ya kalau jambu hijau jatuh di tanah. Ya kalau dipikir memang jangan-jangan selalu dipikir, jangan terlalu mengandai. Ya kalau jodoh masa-masa kemana? Satu dua itu darar. Up, up. Ya kalau kita sama memang menganda, kuda-kuda yang belah. Ya kalau satu dua memang saya gampang-gampang cari. Satu dua gampang dicari. Tidak sama memang punya seorang. Gedang sawangan. Kalau beli bis mandi sepanjang kali. Hatilah bingung bagai layangan, hati bingung bagai layangan, sedih menangis setiap hari. Kalau padi lulut di padi maya, ya kalau padi bercerai pakai ladanya. Sedang diturun, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda apa rasanya? Apa sayang? Ada yang nyolek-nyolek. Papi juga ada yang nusuk-nusuk. Apa kan yang nusuk kan? Sial panggung staples mulu. Pantat dede dicolek-colek. Sama siapa? Temen lu, Doli. Sekarang begini, Ceng, Dor. Iya kan. Perjalanan kita udah sampai di pintu pasar. Nah, sudah sampai di pasar kan. Sekarang gua sama anak gua. Nah, lebih baik juragan pilih-pilih dah. Sama si Doli mau milih-milih. Ya. Lebih ini juragan. Ya. Perjalanan saya jauh dari rumah juragan ke pasar. Hah? Ini tenggorokan saya aus, pengen ngopi. Mau ngopi? Mau ngopi dulu. Nggak usah jauh-jauh, ada tuh warung makan. Oh iya. Warung makan nggak tutup-tutup dah mah. 24 jam itu dia. Kalau nggak ke Alfa. Ke Alfa, aduh. Ini nyonya apa pesan apa? Mau beli es jus. Jadi di Alfa mah nggak ada Alfa mah nggak ada jus. Apa? Mau beli kopi aja kopi. Kopi samain. Lu pesan apa? Oh iya. Emang Wandi. Mau minum teh Solo. Silakan. Ya. Jangan lama-lama. Udah tenang aja. Ayo, udah. Bung, ini gue menanyakan. Iya. Suaranya. Lu dari mana mau kemana ini sampai-sampai ada di wilayah gua? Udah pasti gua jalan jauh dari rumah, gua mau nunjuk ke pasar. Wah, berarti lu orang banyak uang. Loh. Banyak upeti. Siapa yang kenal Hambali? Siapa lu punya nama? Hambali. Gua punya nama. Hambali. Wah, bos besar ini. Iya. Hambali. Ya bang. Sekarang lu tinggalkan pasar, harta benda lu kasih sama gua. Maksud abang? Harta benda lu yang ada di lu kasih ke gua, lu batalin jalanan lu ke pasar. Jadi kalau saya mau ke pasar, saya harus bayar upeti sama abang. Ya udah jelas orang ini liwaya gua. Iya. Dol, gimana Dol? Apa lu? Aduh. Apa tila gua tolol. Begini nada-nadanya, ambil pandan di dalam hati. Begini rasa-rasanya, badan hidup rasanya mati. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi bergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Hancurkan dia. Jangan dikasih kesempatan. Doli, Dol, HBD tuyu. Iya lupa ngucapin. Woi, woi kalau begitu mah gue yang diguyur. Enak gue dapet duit. Waduh, enak dah pimpinan. Ngerti udah loyo juga. Bang Arun. Ih, gue beringas jasa anak. Bang Arun. Mbak Arun, Mbak Arun. Bang Arun. Deh. Kalau emang kagak ada duit nasi goreng dah. Emang itu bini si Nanda itu? Bininya. Mantu. Atau lu meresain si Baron doang mantu. Nah gini ya. Nagi, Bang Dodo. Kagak. Hei, siapa lu? Dulu gua lagi ngeliatin dunungan. Nyonya Intan ada di lokasi. Pimpinan sama saweran doko. Kasih anak buah. Kenapa? Mundur 12 pal dari hadapan si Bunder sama kawan-kawannya. Waduh. Kalau jiwa raga lu emang pengen selamat. Buset, pantangan gua mundur. Sebagai apa lu di sini? Lu pengen tahu gua siapa? Nih si Rondeng sebagai keamanan pengen tahu. Rondeng? Kenapa? Tinggalkan gua punya kerjaan. Tunggu di perimpangan selep. Persimpangan iya. Persimpangan 4. Iya, perapatan. Sobat. Gua jadi ketularan dia. Lu di depan gua jangan ceramah. Kenapa? Tinggalkan nih pasar. Biar juragan gua pengen belanja. Hei, siapa penceramah lu? Si Rondeng. Hei, Rondeng. Kenapa? Hei, mundur 200 pal kalau besok lu makan nasi. Waduh. Tetap gua makan nasi besok mah. Hei, Rondeng. Kenapa? Nih, hari bukan malaikat bukan jabatan. Maksud lu? Sayang, ini di gunung atau di tanah. Ali guna, ali di guna. Sayang disayang, siri di gunung atau di tanah. Hati lagi bingung, kena diguna, lalu diguna sama yang mana. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jadi apa maunya. Golok, der. Pan malam ini lu ngomong keserimpet mulu. Habis mendusin gua. Orang golok goblok. Tadi simpang 4 perapatan kata lu apa? Waduh. Kata gua ini begini, Bunder. Kita kudu konsentrasi. Kita kudu sehat, kudu kita kuat di perbatasan ini. Kalau kita mundur, malu. Ada apa? Hei, Rondeng. Apa? Serupa-rupanya malam ini yang termasuknya Oji selaku pimpinan ngadirin kita, kita bersyukur bahwa dia masih menghormati dengan pusaka Kembang Jaya. Iya. Maksud lo? Tetap gue bertahan, Bang. Sayang disayang, paku tenggelam dalam perahu. Paku tiang, paku tembaga. Sayang disayang, paku tenggelam dalam perahu. Waktulah siang kena dijaga, waktu siang kena dijaga, waktulah malam siapa yang tahu. Tanah tinggi saya panjul. Awas, hati-hati. Tenang Bang Maruf, masih ada satu. Gua nggak takut di bertiga atau berempat. Yeah.